Саха норуота улахан силистээх-мутуктаах былыргы норуот ахсааныгар киирэр норуот буолар. Бу норуот 21 үйэҕэ тиийэн кэллэ. Материальнай, культурнай сыаннастарын илдьэ кэллэ. Мин онтон олус үөрэбин. Мин Монголия тиийэ аҕыс уон сэттэ сыллаахха туристыы бара сылдьаммын туохам сыырбыккыный диэтэххинэ, Монголлар киин куораттарыгар мэндиэмэннээх таас дьиэлэри кытары муус маҕан дьүһүннээх ураһалары кэккэлээн турарын көрөн баран олус үөрбүтүм. Оо, норуот дьоллоох да норуот эбит. Бу 21 үйэҕэ кирбиитигэр бэйэтин бу курдук материальнай култууратын илдьэ киирэн эрэр дьоллоох да норуот эбит буоллаҕа дии санаатым. Оттон дьэ бу 21 үйэҕэ үктэниибит саҕана биһи общественноспут Олоҥхо театра баар буолуохтааҕын туһунан туруорсан этэн саҥаран барбытыттан мин олус улаханнык үөрэбин, астынабын. Тоҕо диэтэххинэ, бу үлүгэр ыраах дойдуга дьылҕа хаан тэбиитинэн кэлэн хаалбыт норуот норуот быһыытынан сүппэтин, бэйэтэ тирэхтээх, өйүн-санаатын тирэҕин тута сылдьар бэйэтэ театрдаах тиийэн кэлбит. Ол театра киниэнэ саха олоҥхото буолар. Ол олоҥхо ийэ уустарын, аҕа уустарын балаһын тухары хас дьиэ аайы баар этэ. Ийэ ууһа эмиэ олоҥхоһуттаах, аҕа ууһа эмиэ олоҥхоһуттаах. Дьэ бу билигин биһиги хахалар барахаттар, билиҥҥи хахалар дьэ кырдьык олоҥхоһута уох буолар кутталга киирэн иһэммит, һин былыргы хааммыт тардан буоллаҕа Ити боппуруоска өйбүт-санаабыт сыһынна дии саныыбын. Онон бу Олоҥхо дьиэтэ баар буоларын мин олус ис сүрэхпиттэн уруйдуубун, айхаллыыбын. Дьэ онно киһи наада. Дьэ кимнээхпитий? Хайдах үлэлэтиэҕэй, хамныаҕай бу киһи? Дии санааҕа дьэ дьон барахсан өрүү өйдөөх, дьон барахсан билбэтэ-көрбөтө диэн суох. Дьэ хаамай сөпкө бу Виталий Власовы булан аҕалан дириэктэринэн олортулар диэн мин олус үчүгэйдик бүөм саныы сылдьабын. Бу киһи мээнэ киһи буолбатах. Бу бэйэтэ оскуолалаах, бу бэйэтэ үлэлээбит, хамнаабыт, норуот материальнай культуратын өрүһүйсүбүт, Суорун Омоллоон курдук киһи хонноҕун анныгар сылдьан саха норуотун фольклорун даҕаны төрдүн төбөтүн үчүгэйдик өйдөөбүт киһи. Онон дьэ бу хаамай үлэлээтэҕэ үлэлиэхтээх, хамнатаҕа хамныахтаах, оҥордоҕо оҥоруохтаах киһибит дии саныыбыт. Ону чааһынан, ону таһынан бу киһи личность быһыытынан өйдөөх-санаалаах уонна билиҥҥи кэмҥэ саха үчүгэй буоларын туһугар баҕатын биллэрбит дьоннортон биирдэстэрэ буолар. Ол кини ити музыкант да быһыытынан, ырыаһыт да быһыытынан, бэйэтэ публицист, Тайаат да быһыытынан таһааттааҕы кинигэлэриттэн киһи дьэҥкэтин көстөр. Мин бу соторутааҕыта олус халын киһибин диэн кинигэтин арыйталаан көрдүм. Ол көрөн бараммын бу киһиэхэ киһиэхэ олус күүстээх санаа эргиирэ баар эбит диэн. Олус күүстээх санаа эргиирэ баар эбит диэн. Оттон мин ону хорук өттүн өйдүүр уонна өйдөөбөт да буолуохпун сөп. Тоҕо мин наҕыл холку поэзияҕа күннүк Ырастыылаптаах эҥин курдук дьоннор тардыы поэзияларыгар үөскээбит киһи буоламмын, билиҥҥи поэзияны сорох өттүн өйдөөбөтүм буолуо гынан баран, ол киһи өйдөөбөтүн бүтүннүүтүн куһаҕан диир бырааба суох. Эн бүгүн өйдөөбөтөҕүн сарсын кэлэн общество туох да олох хара уута түһэн олорон хайгыыр суруйуута, ырыата-хоһооно бэйээтэ буолан хаалыан сөп. Хаамай кылаабынайа баар бу киһи бэйээт быһыытынан, музыкант, ырыаһыт быһыытынан уонна бэйэтин саамай кирбии кэмҥэ кэлбит саха быһыытынан чуубустубатын дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаарбыт лиичинэстэртэн биирдэстэрэ буолла дии саныыбын. Ону ити билиҥҥи көлүөнэ дьоннор эдэрдии кыдьаастын ылыннылар. Дьон ылынар буолла даҕаны да, ол аата кини туох эрэ эдэрдээх, туох эрэ үчүгэйдээх, туохха эрэ дьону тардардаах буолан, дьон мээнэ бириэмэтин, дьон мээнэ киһини хымыйана хайгыыры, киһи киһини мээнэ туох эрэ батыһан эрэ сылдьан көрөөрү кэлбэт. Киһи бүтүннүүтэ туохха эрэ наадыйан кэлэр. Ол наадатын толуйар буоллаҕыттан бу киһи бэйэтин кэмин личноһа, бэйэтин кэмин поэта, бэйэтин кэмин музыкана тоҕо буолуохтааҕый? Буолла быһылаах дии саныыбын. Мин кини ырыаларын бу диэммин үчүгэйдик истэ иликпин, кинигэтин ааҕа иликпин гынан баран, чэ биирдэ эмэтэ кэпсэттэххэ тыла-өһө олохтооҕо гына сүрдээх үчүгэй. Онно сахаларга өс хоһооно баар. Киһи кимэ-туга бастакы илии тутуһуттан биллэр баҕайыта диэн. Ол онон, онон сыныктаатахпына, бу киһиттэн биһиги сахалар улахан туһаны ыларбыт буолуо дии саныыбын. Онтон дьэ олоҥхо туһунан эттэххэ, олоҥхо туһунан эттэххэ, аан дойду арҕааҥҥы цивилизация олус хойутаан биһи олоҥхобутун билиннэ дии саныыбын. Олус хойутаан. Ол гынан баран олус кэмигэр билиннэ дии саныыбын. Сибилигин арҕааҥҥы философтар үлэлэрин арыйталаан, ааҕаталаан көрдөххө, туох процесс бара турарый? Туохха дьулаһалларый? Тоҕо биһигини кинилэр өрө таттылар, өрө туттулар? Кинилэр билбэттэр этэ сахаларга олоҥхолор баалларын. Саха олоҥхото 1996 сылтан кинигэнэн бэчээттэнэн источниктарга киирбит олоҥхолоох дьоннор буолабыт. Ол гынан баран кинилэр 21 үйэ киирэн бараннар саха олоҥхотугар наадыйдылар. Тоҕо? Туохтан наадыйалларый? Омуктар мээнэ интэриэһэ суох, омуктар мээнэ былаана суох, омуктар түгэҕэ суох, биһи диэки эргиллибэттэрэ буолуо дии саныыбын. Ити биирэ. Иккиһинэн буола биһи олоҥхотугар ымсыырыахтарын ымсыыраллар. Мин элбэх олоҥхону аахтым омуктар киэннэрин, латыштар киэннэрин, нииннэрин, манааһы гэнин даҕаны. Ол гынан баран, чэ, хаамай сөбүлээбитим грузиннар киэннэрин тииҥир таҥастаах эпэстэрин ити тииҥир таҥастаах бухатыыры сөбүлүүбүн. Чэ уоннааҕыларын бэйэ кэдэр эттэххинэ эттэхпинэ олус улаханнык сөбүлээбэтим. Тоҕо диэххэ наһаа чугастар эбэттэр. 300 205 сыл иһинэн дьоннору илисинэстэр эргийэ сылдьаллар. Оо, онно холоотоххо доҕоор, биһи аҕабыт олоҥхото барахсан, дьэ эргитэн олоҥхо да олоҥхо. Аан ийэ дойду дойдуга хаха барахсан үс сараха үөскээри түөрт саха төрөөрү аал луук маһы өрө анньан дьэ мун тамбааны көрсөн ону тутан хайдах туругурдурун туһунан толкуйдаан турар. Тоҕо диэххинэ кэрэхсиэхтэрин кэрэхсииллэр. Хан мен ханыыбын ээ ардыгар аан дойду хаҕаламмыт олоҥхото ханнаный дии. Биир эмэ омукка баар да омуктар булугар улахан эпэстэрэ олоҥхо курдук ол эпэстэрэ хаҕалаабыт холобурдара диэн. Ханна даҕаны суох. Ити приватыгалар иҥ кэннини көрдөххө, ити манааһы гинэ да көрдөххө, ити барыта 205 300 сыл иһинэн эргиэ сылдьар эпэс. Ити олох эдэр эпэстэр. Эпэстэринэн киһи ааҕымыан дөһөп. Ити бухатыырдар тустарынан тойуктар эрэ буолуохтарын сөптөр. Оттон дьиннээх саҕаланыы эпэс аан дойдуга сүтэн хаалар. Ону бола бу хахалар, биһи барахаттар аан дойду эстибэтин дьолугар, аан дойду туохтаабатын дьолугар биһиэхэ биһиги дьэ кэлбиппит. Онон аан дойду хаҕаламмыт философскай эпоһын биэрбит норуот бу биһи хахалар буолабыт. Мин иннэ дии саныыбын, тоойохына ол бэйэбин үрдэтинэн диэн буолбатах, кырдьыга даҕаны оннук. Биһи эпоспытыттан ла бары силимнэнэн барар кыахтаахтар. Ити бэйэлээх элбэх 138 эпос баар дииллэр дуу, орто дойдуга биллэринэн омуктар киэннэрэ. Олортон саҕаланыы эпос олох ханна да суох. Ол эпиһэ бу биһи аҕалар тутан олорор үһүппүт. Онон биһиги олоҥхо туһунан олус ураты өйдөбүллээх, олох дириҥ өйдөбүллээх норуот буолуохтаахпыт. Билигин буоллаҕына биһи олоҥхобутугар тоҕо наадыйалларый диэн санааҕа мин биири этиэхпин баҕарабын. Арҕааҥҥы цивилизация бэйэтин эйгэтинээҕи эйгэтин туох диэххэ сөбүй үөрэтэн да бүтэрдэ, эстэ да быһыылаах, сорох сорохторун сорох сорохторун күүскэ туһанна да быһыылаах. Ол иһин буолла билигин арҕаа арҕаа өттө, арҕаа Европа, Америка игин өттө континенын да өттө илин диэки көрөллөр. Сибилигин кинилэргэ хаҥас синтез наада буолла. Саҥалыы синтез. Арҕаа уонна илиҥҥи синтез кинилэргэ наада буолла. Ол синтеһи хатаан оҥордохторуна, ол синтез иһигэр биһигини хатаан үлэлэттэхтэринэ, кинилэр тыын ылыахтара. Ол онно наадыйаллар омуктар дии саныыбын. Онон ити биһиги наһаа көтүөккэлээбэккэбит, чинник-чаннык тутан олоҥхобутун таһаарынарбыт буоллар диэн мин бигэ санаалаахпын. Оччоҕуна биһиги уһун үйэлэниэхпит биһиэхэ тыын ылаарылар. Арҕаа цивилизациялар тыын ылаарында биһиги культурабытын наадыйаллар. Ол биһигини культураттан эрэ уһуччу өрө туппут кэрэхсээбиттэрин көстүүтэ диэн харах баайыыта. Онно олох киирэн биэримиэххэ наада. Онон дьэ биһиги кинилэрдээх диринник олоҥхобутун үөрэтэр улахан эрэйгэ-кыһалҕаҕа тэбил киирэр кыахтаахпыт. Олоҥхобутун бэйэбит оһо үчүгэйдик билэммит, кинилэр этэллэрин үөһэ өттүнэн таххан иһэр кэрдиискэ таххан өйдөбүлээн норуоттар буоллахпытына, олоҥхобутун уһун үйэлиэхпит уонна биһи олоҥхобутунан арааһа норуот ахсааныгар киириэхпит дии саныыбын. Дьэ онон баҕа санаа быһыытынан этиэхпин баҕарабын, бу олоҥхо олох саха дьылҕата. Бүдүгэр алдьархайдаах уларыйыылар-тэлэрийиилэр үйэлэр үйэ кыһалҕалара ыган турдаҕына биһиги кэрэхсэтэрбит олоҥхобут. Олоҥхону кэрэхсэтээри эрэ биһиги тутуо суохтаахпыт. Биһи олоҥхону туох ханнык иннинэ дириҥник өйдүүрбүтүн. Биһигини оһох олоҥхону аан дойду өйдөөхтөрө, тыллаахтара, үөрэхтээхтэрэ кыайан аахпаттарын курдук уһулуччу сайдыыны тахсыахпытын наада. Кинилэри кытта тэннэһэн хаалан баран хаалаһа ыһыртахпытына биһи олоҥхо таах көннөрү экзотика курдук көстөн хаалыаҕа. Онон норуот тыыннаах буолуон наадатыгар, норуот атын цивилизациялары кытта анньыһар быраабыларыгар бу биһи олоҥхобутун арааһа дириҥник өйдүүрбүт наада буолуо. Дьэ санаан көрүн, Ойуунускай убайбыт туох кыһалҕаттан ити Сардаананы кыбына сылдьан эдьиийбит эдьиийбит тоһутурдаата бараахтаабыта Сардаана кыбына сылдьан туох кыһалҕаттан ити үлэҕэ улахан үлэҕэ сылдьар киһи 30 олоҥхоттон таҥан оҥордум дии-дии Ньургун Баатыр оҥоруоҕай. Ити оҥоруута мин санаабар иһэ истээх. Тоҕо диэххинэ олус күүстээх баламат былаас кэлэн эрэрин кини ол былааһы тэрийсибит киһи өйдөөбүтэ. Ол иһин буоллаҕына институту тэрийсэн ол саха фольклорун наука көмүскэлигэр ылбыта. Ол ылан баран кини дьэ бу менталитет наһаа уһаатаҕына, бу былаас бу курдук турдаҕына, арааһа саха төрүт култууратыттан тэйитии наһаа күүскэ барыыһык быһыылаах диэн. Ону өрүһүйэр санаалаах. Ол өрүһүйэр баран онтон отпуттара бөҕөлөрө биһи көлүөнэ тиийэн кэлдибит ол. Ол ийэбит, аҕабыт, эһэлэрбит өйдөрөн-санааларын хайар өттүн туруктаах өттө тутан кэлбит көлүөнэ бу биһиги оттохпутуна ити Ойуунускай санаата итинник буолуо диэн саныыбын. Оттохпутуна салгыы илдьэ барарбытыгар кини ити олоҥхону бэлэмнээн. Тоҕо диэххэ олус наһаа элбэх олоҥхолор институкка сыталлар. Ити олоҥхолор бүтүннүүтэ сиппит-хоппут олоҥхолор буолбатахтара буолуо дии саныыбын. Ити биирдиилээн вариациялар, ити биирдиилээн оттоһуор олоҥхоһуттар киэннэрэ буолуон сөп. Улахан олоҥхоһуттар репертуардара төрүт да киирбэккэ хаалбыт олоҥхолор эмиэ буолуохтарын сөптөр, итилэр сөптөр. Ол иһин буоллаҕына кэлин саха бу төрүт олоҕун былааныттан, быһыытыттан, тылыттан-өһүттэн тэйэн бардаҕына, олус үчүгэй тыллаах өстөөх олоҥхоҕо наадыйар кэмэ кэлиэҕэ диэн кини ону өтө көрөн өйдөөх киһи Ньургун Баатыры олоҥхону Дьоруой Ньургун Баатыры суруйарга санаммыт буолуохтаах диэн. Көр ити курдук Ойуунускай биһиэхэ биэрэн хаалларан турар. Мин ону олус күндүтүк саныыбын. Онон биһиги инники дьоннорбутун инники дьоннорбут хорсун быһыыларын, инники дьоннорбут дьайыыларын олус дириҥник иҥэн-тоҕон үөрэтэрбит наада буолса диэн. Онон доҕоттор, бу алдьархайдаах улахан үлэҕэ Виталий Гаврильевич Былаасап ананна турда. Биһи киниэхэ бары өйбө-санаабыт тиэринэн саҕан тириэсэ күүс-көмө буолуохпутун наада, кыаллар была тирэх да буолуохпут, буолуохпутун сөп этэ дии саныыбын. Уонна санааны түһэрбэккэ, күүскэ тэрээһин баарын өйөөн, үлэлээн-хамнаан иһиэххэйин диэн санаанан бу кылгас этиибин түмүктүөхпүн баҕарабын.